Hola, saludos desde Archivo 007. Hoy os presentamos el libro The Man with the Golden Typewriter, el hombre de la máquina de escribir de oro, que no es otro que Ian Fleming, y se trata de una recopilación de cartas privadas de Ian Fleming que las edita Fergus Fleming, que es un sobrino carnal de Ian Fleming. Como vemos, el libro es de pasta dura, tiene muy buena pinta, está muy bien editado, impecablemente editado. Por supuesto lo edita Ian Fleming Publications, como vamos a ver aquí, con el sello original. Y decir que cada capítulo está dedicado a una novela, como vemos aquí en el índice, con alguna excepción, porque también tenemos uno que es de Notas desde América, otro Conversaciones con el armero, con el señor Boothroyd, las cartas de Chandler, con Raymond Chandler, y luego el libro, pues bueno, está redactado con fechas de las cartas, las firmas, es muy interesante, de verdad que lo recomiendo, sobre todo para los amantes de Ian Fleming o los estudiosos del tema Bond, y tiene en el medio también un breve cuadernillo de fotos. Como vemos es pequeñito, pero entre las fotos pues hay alguna muy interesante y que yo no conocía. Por ejemplo, esta con su madre, la madre de Ian Fleming, o este escaparate de la portada de Operación Trueno, que es espectacular. Aquí tenemos al armero, a Boothroyd. En definitiva, que es un libro, yo creo que muy interesante, muy novedoso, y es una forma de conocer a Ian Fleming desde su propia escritura, además de las novelas, a través de sus cartas. La crítica la tenéis ya en archivo007.com.